Netum arong juri merok nang tamuke nang mek bon lok palo ho. Okorjang tingko ramo ke sarpimar pon arna. Ba, kote pai. Sarpimar kachokadun la-an ke khai lo ma ko. Rong thaidang thaidang an an ke. Oh no. Sita. Nangtum arong ahem pudun ta ko nani nana okorjang vanji bo. Arloso ke doji bo sarpimar ke rong thaidang an kaliji bo ke. Nang arje me ong si nang kachongthuidun choti. Thang apot ta kali nang chongthuidun no pe he. Lake ne pai chinine ma. Ikam si chongthuidun thaure nangpo netum aphan. Ha? Ha? Apai? Apai? Hoi merok, koson bhai pini ke cham sap sap abirta nang arjuji lo ma ko nephan ke ho. Nang arjuji lo ko. Nang arju sita nangphan sarpimar chokadun alam si nangthan pu. Akaprek alam nangthan ik thil nang ta. Ahok ta tiko merok. Sarpimar ke kadun avur bon ko non malom he. Pu ma rong thaidang thaidang ho. Sarpimar inut ta theklongle ho. Ba, kote pai. Sarpimar kachokadun la-an ke khai lo ma ko. Rong thaidang thaidang an an ke. Oh no. Sita. Nangtum arong ahem pudun ta ko nani nana okorjang vanji bo. Arloso ke doji bo sarpimar ke rong thaidang an kaliji bo ke. Van ke van ke. Sita la hem pudun ta pisong ke le tong thekte chevan tong thekte si. Ing thaidang thaidang ho. Non ke ingram ai an ke dopo ko chevan rep lo le. Netum arong ta sarpimar arje kimi dolo le ko. Lasi ke chevan ran tilo bon nen ta ni vang le theklong do okorjang si tin tin ho. O mar ke pang-e ke pang-e thu ke he. Doi lor lar khu mathari. Netum arong juri merok nang tamuke nang mek bon lok palo ho. Okorjang tingko ramo ke sarpimar pon arna. Oh no. Ahok ta ahok kote pai non malom he. Piso so ke pang-e jur te lap lap ho. Apai jongsi chosma dote asupi ta chosma doji. Asupi jongsi bag dote apai ta bag doji. Asupi jongsi half pant kithi, skirt kithi chi-i lote, apai ta chi-i dunji ho. Oh my God. Apai lone asupi lone thang lo chinine non malom he. Imek hinu et et ko ho theklong lote. Dei ko merok. Chelang pame meri bhai mukhe nang ta. Pon tam tu na kreng he. Nephan de nang koi re nang ne. Nang ta chelang pame tu the pai mukhe. Akreng pon tam tu na nang ta. Thepai. Nangphi chelang tha bhai, nangphi pen mal kevang jo. Wow! Kalang lo ko merok la thuke. Kolo bang si asupi ne kolo bang si apai lo ne ko arje ta ho man chena kepang-i ta he. Pikam la netum bhai chongthuidun thap ra nangpo. Arloso theklong aling lason chongthuidun nangpo ma. Nang arje me ong si nang kachongthuidun choti. Thang apot ta kali nang chongthuidun no pe he. Lake ne pai chinine ma. Kopi kam si chongthuidun thaure nangpo netum aphan. Oh no. Ha? Ha? Apai? Apai? Asupi pen te apai arje me munak bo ko merok. Kopi alam si chethan thap thap ra la nangtum. Lake ne supi chinine ma. Eh, thang ba chethan the. Konat asor lo ne latum ke pusi kachethan jo. Hem na mang da pai. Konat nat na amonit atum vangpo. Arloso theklong aling chongthuidunpo. Oh no! Cholo merok nang ta, lapu nang chite war mele hu, nangphi chelang dun ra tengai nang mele hu. Kali ko thepai, kepang-i ta excess bo ko la-an ke. Asupi pen ta apai pang-i munak pu hai hai ke. Lasi chelang pame nangji ko non malom apiso ke-en ke hu. Asupi lone, apai lone, thang ta chinine. Emek lulap hu. Ase patheri merok, nang charjudun long lok palo hu. Lasi non malom ke sarpimar arje keme keme ke ingbo are luti ko merok. Oh no! Ba, ko thepai. Lam longdun thap ong he ko nang ta chinidun thap pik di. Lahai abirta konatsi kelongdunji ma pusi ne ke arni vang ta arting sir thulang le ko. Online dun ke 24 hours dole dole thulang le ne ke. Konatsi lahai abirta le kelongdunde detji ma ko merok. Koson ko ante. Okorjang pen risomar kangbo news ke abirta kelongdunde ma ko. Lahai news ke avi lut ke merok. Sarmar pen sarpimar kangbo. Okorjang pen sarmar kangbo. Risomar pen sarpimar kangbo pu news an le. Ai ko. Okorjang ta sarmar cheraidet. Sarpimar ta sarmar cheraidet amat. Risomar atum ke kopilo ke-endun pon parte ho. Oh no. Endun lo bete chepon pong henok lah kopilo ma matha chepasungji. Chepon pong ta chokche cheko arni vang ta tam kelong ong lo neke. Hem atum ke chevan serak rak hoi pulok lo hu. Endunde thako, endun papra pu merok. Non malom asarpimar atum le ka. Penang se chepachoi vo ya hu. Hai endun endun yang ta. Mo bang kadun bo te pakadun thura mo kaprek van thura lapu-an velo pirthe si non malom ke.